Keren cuy. Jalurnya keren. Hey! Bisa nggak? Bisa? Bisa. Nggak bisa nanti aku tinggal aja. Jalan dulu lah. Dulu lah.
bantu aja di tengah. Iya, jalurnya nih. Lewat mana? Oh, coba dulu. Sama enggak? Be, mantap nih, Be. Ini mantapnya turunnya nanti, Be. Dituntun aja, jangan turun. Oh, Turun berat ya. untung malah Kita kalau sama motor kan turunnya lepasin aja. biar gelinding. Tuntun Nyampe malah. ke Bang Oji. Mereka gini. Aduh. Oh, bisa kayaknya di sana. Nggak bisa balik lagi tuh. Ini nggak bisa, itu bukan itu. Kalau ini memang langsung ke pantai dia. Dari sana bisa tuh. Mana? Sini. Jalan. Oh, itu. Oh, itu. Bisa. Oh, coba aku tengok. Ah, dulu. coba, Kep. Satu-satu berarti harus. Nanti hilang satu nanti ya. Tinggal orang aja nanti. Iya. Nah, terus. Yuk, cepat. Oke, mantap. Tes. Jalur ekstrim menuju Pantai Junjung. Tujuan kita tuh kanan.
Biar kami duluan. Cari jalan dulu, cari jalan. Cek jalan, cek jalan. Ngeri. Kalau enggak Om Ridwan motornya tinggal sini. Enggak, motor bisa. Ya udah kau tinggal. Ayo, monggo. Cepat sini. Ini aja, Cak. Cak, masih bisa ditahan sama pasir. Tapi pelan-pelan ya. Duduk. Bisa, Om. Tapi hati-hati, Om. Kayaknya bisa. Pelan-pelan, Om. Jangan rem depan. Sini, sini, sini. Om Ridwan mau lewat sini? Om Rid, mau lewat sini? Lewat sini? Salah. Karena udah telanjur aja. Ya, cepet pesaudotan ya. Aduh. Seru. Enggak, racing. Nanti coba. Mati di sini. Ya harus masukin gigi dua, dihidupin udah. Iya. Oke, yuk. Ajar aja, Bin. Gas, gas. Pelan, gas pelan. Terus. Mabok tua. Pasirnya kuat. Camping aja lah. Masuk camping lah, asik kan. Babi turun juga. Itu nyangkut.